on this TV tikango sogerie anda onsi asorabe gonsonsete korwa ansorabe gontegerete na bera toke kolengana na asole bali morase chirisitya online maybe asole mbotuko asole magoroba nchege gasinde osa asole mubaso tikamwensi mbasogerie na komotoyo monguru asengencho yoko balenda amashabikiane yo murugore masobogima kurutwa gatiganete gwikera rero iga omwancho murigeria nkwariga naende gochaga ngandizi TV ntubwate kirenga yo komanya gogosemia na gokogokia boigo omurira sembe abono igo kurukunga obolema ase obogima obolema asobogima mwancho murigeria no murire kugochera kira rituko chingaki nebiro nebiga bya rero tuli nekirenga gyokomanya gogosemia na gokogokia iguru ya mang'ana arengete obolema amegano y'abantu baito ababwato obolema amachiko aria agusikana ndoito bwato obolema nebinto binde binge kyagera ndizi TV bona toro bwansu bw'omugusi twarubo maene ngagaiga no konyora kirengana eliogotaka nchirende yonse ogosemia okogokia nabo igo ogokomanya ogokogokia na ogosemia asogochakera ye no gabono ebeke ange bekirindo kia obia onye koromo tense nesimi yao onye korase computer yao swaga wo YouTube Ndizi TV news onye alekoba kogo ligere mero lyeito amono yoiga ora sembe okrokungo bolema ase obogima genda Facebook Ndizi TV News Digital website yeito www.ndizitv.net namba yesi meruna botambe no heri goro gabo tolikere SMS otwakere bayonsi ipi nabo tuja koba togokia kogosemia na gokomanya mwancho muri ngikora somoro wega somoro wole masobogima ngukoretera abageni abo babwata magania abene gose bamenyete amono bolema gose bare ebirema gose abarogwa abari no gwanchokuya gokyase ebirema gose abara abasani bw'abantu baminto bali bare ebirema twasanga nabarobwo ngaibarure nkibaeteire ngaibagochia naende mbose miki babwate twemanyia na gwese mwancho murigereria ngingo twaragaiga ngo twara chise mwesato ngoreto mugeni utukwarika tukwanirie nakoreta rumugano sokoro nyuma mugano sokoro twagamba no mugeni twachigokorera engana entwani kwania baya bonsi ensemo ye imanyerio oyo minto Joshua Auta ncheno morali o brother power Jared Wilberforce ngogotebinga bono ebeke ange wikira omwelio buna botambe lero nande nimbwa to mugeni ase studio oyo gochigotwerera make igoro yaye nande namureta oyo namurusi ensemo ye biashara ngochara twerese biashara kyagokora na kyako imanager muno bolema twara kwanira mwana e biashara gega matuka mange na baminto babo omwando bali babo batwerera mwana ye tax nebinde lero to bere negesio konyoro yo moito oyo orase biashara oranyare gotwereranga nki bagokora ase ensemejo endugu karibu ase studio naende nyegende ngase kwa rumbiyere sina rumbiyere na gokira sugura ike studio kwanza karibu nanya gosoa mandore unere karibu ande buno nanya rolire iga yes ngagete amangana buno intwa bare mafu abande bali basirete bali baligerereti yes gochi bare konyora report inza chinde isaina baligerereti konyora bareje isaine abakondora bare singo koregas yes karibu asante marieta onga kina denga inkae asa marieta nengoro ku Vincent Kibasonya gaka oyo nyanjama ngere daraja mbiri skuru wekire secondary kurumageka one town igabo songo ne town karibu wanonta geto yereigo nda abantu mugano sokoro yane tokwirana sembeo ngitore kumanya mangi iguru yangu to engambo bono ku katole mbaka kera sejine chito na ne chiebirema na ndo muri ko ngoborema ase obogima ogotoka ase getaseni giachire kuma gusiengi manambe yemo onye kende kerororo yolimbono ndate bungankirororo gekoro kwa Ndizi TV obwansu bumugusi omugano sokoro yane mwancho muligereria kuna botambe sokoro yane ntwale gotigana dakiyemo sokora gacha mugoroba
kando sinyomba gante biato ikorara rero tokogenda turare nyabitaria asenka bwato bonjo riri bwane inde mambi toboke komo tuchigotara rira gogo bogetutu inde musubati ominto nakararoro tomukwanie ori nyogokoro yara maze sokoro tare koengererigwa tare gopingwa tare koboli guibori basi bono kwereso mongino minto kombekera kayanga kalenge bunanka yaiga saga tokogera na sokoro mambia sokoro komboki entuko enyoni togo chake sabaria togo ika omosubati omwabo aburagogo tokogenigwa tokobuta abakobugike nandamba abugetie bale go rirongori abagakamba ariete basi bono ngikiyika tokoirana gatorenchera embure kabanga ya ingire sokoro gonte biyara igotoko munyoka toikaranse gesona keria basi gotoikaransa gesona sokoro na butambe takobuta atari gokwana une embure kona gotuma nyetengo chiri arete bibo gondere bwe chitoro nchengo swago sundoka sokoro antura sundoko ngakari komo konya gonte biyara igona inyoire uranko gote ibutambe notakiro kine koro musacha wechogete koko tebia ndo mugano yara kore nseye isaneka na kilio bwate ekinyoko naso barakoe isaneka nakyo ekiora nyare koligia asama bokao isaneka nakyo kamanya kombete gecharo motubu na botambo gonte biyara chiro komosi yara chiro komosi kote biando mugano bamuramba arenge babere ekinyorogete bamuraba buli babo igo babwate ndemerene no kumia segesie kebe bamuraba yo mona somete yo ndakange sukuru yaramburanko igure pune mumego teba nere buku ngaba muramba arenge babere oyo momo kaga chireise okomote binchenge nibo yane entunge tingenda senko genda gochi no manye tomugano yara kuna mokora soma ali sabato sukuru bamuraba mbasabeti mali bagende una basomete buya oyo masomete buya yonde akebeke obugima burukaine wo wat chinko wo kole ibaro na korosia kabesa ka bwango yara ekabeba atiembe ise gakora ko boro kelio bolemo agatwe kamo na kukorara amura bakamete buya kobono kobachi konyuoma oyo tachete sukuru umungino yoko motebia wako gamba boka nyumba nga endemere yetu aetwe teisaini mumuro yoga etwe nene nandere chiombe nchiao netuwa gasomera ayo tasomete nkio ire bakaigwana nga nkubuli tole endemereye eindementwe yaro mumuro yagasako biribera mumuro mwabo ochi komorogo etoso akomongora asapageti omotokoye ochio utora magoro einde komosibio bor mumuro mwa monene oyo someto gochakorora yayo korangiria amate ngancho monyigwere nkiendugo yane kombuni kero bachitege ikaro endugwerigo yatebete nga igabwate ndemere nene yeso okoro naendere nasomete njetin someti igondo chenge ndemereye natakire kurunke mentwe nabana muroche nanyori abanyaisio bagetuma tayara kiagera konyo mugaka nabegete chimbe bagakora akagenda mumuru oli agatinira maguronse kegimo goteba ngende merone ronko egwege ko bakebe mumuru mwabo esomo nenge yara kokonyere kolengere nyuma karengere iri yake akabura agatebo mumuru minto kwanire nando boliri bija chebono ko bagera ndemero tindi ko bagera
ngandete chibuti indenche gwata igagwetira gasagwisanekera no kurabe kwaye ende merubu nengana igakwebarera amagoro esagwisanekera nerirabe kwaye waka bagateba yara moisia kwagambire buya ntumumechio ntoiyo tigatobe kirori mumurori bana gotebua pimo bole kobo no inyore bole mobo soba aterete no tigeru bwensi mbogo konya yara nyebe na bantu bamira omuisha gateba yaya bole murabungwata agachigobeke bitambokero akarora akogenda ngora agasoka kominyoka yara agasoka kobiringisa akobiringisa oy kando ranga wesa tigamente go chibosyo akabiringisa yare sachite go ikera akagoyana chinguru chikamwerera agakanse agasirio bogima bwaye ali sasirerete omuru mwabo ogote yabagakaiga igoto igwana n'endugu yane ngeso bole makominyoka bokoerera abu no korabe kwayo mweri bona asasireire mbano bole mobwaye bole butisita kwa butine no boina bwaye bokoba na ndo mugano yense yokorire ngaki onyarire kobokoera yara mumuroria okukanio kobe okamukorero bohima karo monto moke agatige nkaya ye chandigete isaneka ne kyole nakyo ne kia sona nyoko barakwe mugano sokoro yane yo mobweka abika bokenyora ire onyaigo baharia good ekoro kwa Ndizi TV obwansu bwo mogusi omororera sembeo okoro kwa obolema ase obogima ndocho mugambi Joseph Masinga nyagetiria tayari agonte binga ya umwishi bu motureti one nyanteri mugambi nyagetiria sawa na bokondoka ya ni sawa tatano motureti orenge motureti ogabo ndoche no toligeretie na ndo mugambi asanti sana esaliu tibuna botambe ni yao omugaka kwante yo Vincent kebaso nyagaka niko thank you karibu naende ayengwe kerete sokoro yao kebaso sokoro yana timu ikereti igota ko yatimegana tange timegana kana watch Ndizi TV na ura henyore bono Vincent kebaso wate base na daraja mbili Tade bando chako to mugano mwinge buno iboire ngakyo kinete gocha mwaka kyo iboire kebaso uko iboru kwane kwarenge mwaka wa 73 1973 aha ona wate miaka ngamisini okwamenyire nse kabisa ngeno zo century kwa yerire na yerire aha wakina oibwire no balema bwa ngomugano bo balema bwa ono barema bwane gongo teba nganche nkinete iga abango tebigunde ngana imugetie kebuyu gochiroche kindo moke akabuyu yekerengo te kebuyu tari kebuyu ekenene ekenene ngango na roche akabuyu ono gochiga bune chete go chance ngacha koremara timanyete go chimi yo manyete ngana bonkinete no bare mubo omwana okarengole seino kebasa nche gondo omwana ugatano ngango anyo gatano boy uyo gatano okay kebasa gendongere kubuli abantu abange kero twachira somuroberi yo yiga ekero wacha kugundwa ngabono no mole maru totebe nakikwa emyaka erenge wese wetabera ngabono maitena omwana ogokina engabuno omwana ogokina ari getirianda mato mwekera ogokina omoke tekumanya ngitirianda ari tekumanya ngambo bare gosebona tekumanya nganche no munyaruka gosenche no mumura lakini ngo ikere emyaka omwana ochabwe manya omanya nganta begetie yanga mbobe nche no mumura timnyebuka neshinyaruka na yande kabirayo ayenkera ngo kiwashite kumanyiranga obugimu bomenyete ebokoro kwoborema obugimo bekere konyakorra kwane kunangainira abande kere bari mugondo nabo nkwebori ngana ki abande baenda mugondo nchina tigara isikoga iga noko bande kere ma
oborema nabuo bo bagoteba bono rende tukanya kogenda igo bakogenda mugondo inche na gatigaireka matukari yechi weekend atari ya skuru inche ndeka Jumamosi chiolde kibagenda mugondo inche ndeka yento karoki na chete ngoro kiguno koruga kibachire mugondo inche ngoroseria baba kebonsi pinje ngo babange ndagera inche gasiane mbatebi ngera rigento gete mbaroseri mbabange bagocha banyore na barabwe rungo nero banywe ebinde bimanya kubwatera ono ngai gwachito kande skuru nyango mugano gwa masomo kebasa tuto kwandero ne biashara bya umono mono skuru nindo chenga ninchete kiongongia matuka maketwa ngusaranza inse yomote twali kainse lakini ya matukara make ano mochaka no skuru ya bono kiongongi ne yerega ga tigo chimaina uchigurali nyiroche bono ekabare ngarusi woron kaicha daraja mbiri primary kuruali ngange nande getiro ngeli kenene buna uchigurali ina bole marete bono na bonde marete daraja mbiri no nsomete nchiete bagampimo goto bango pima interview ngakielira bango unga kwarote unga betio kobako goikimoino gotokonde wesandire ngabeka ukagenda ukakura mpaka ukabutora kilomita tugasoe birasi byarenge bya matobe ngabera abuigo gocha mugimangu nyagocha bore mugakominta gachagasira mwakanta inyore bubuya nkirasire ngoli mwakomina gosira kagosira na bana ngegende buna kirasi inyaiga abunda daraja mbili primary bado okay igo daraja mbili ngwateza masomo kawaida no he kwa bwato no he kwa ale marete ntaracha nkaro kinde daraja mbili nindu siringa tachigwa Nyabondo Nyabondo for the disabled St. Martins kabero roro miaka getemekeiga kinibono Nyabondo ga igatari ndo chinga njera tu arenge gosomigwa ne ritu anko genda aliga tuisaranze teiga tuanya gochoka chi box chiri tuanyora twabwataniria kamuntu twarosie gento geteiga ne chi sabuni ko nyago utarende noroje tuarenga abantu abange mbarora abanga ina machara tuburukaine bono nkabero miaka mekeiga ngeberiga nkaruororo ngachanka kera na changa tukabanga kinkeiga baba gasira banga kinkeiga yibono baba gausire mwaka wa 85 ni otro chigo ngani nange ni ngonya kororande bono ni ndoje bono gwatigire ntakana pi ti oimba baba mama na tata mbaro eke gusi baba magokoro ono troji kwandeke bishire kera magokura ga urende ko ni wuma eta ina robono na chagete korora makweli na umuntu agokugo boro igotinde kwani mugako minto no are rio mungino minto no are kunya gusukuma maisha igo tokogenda tuguika onekera kwa Nyabondo mande kwari na daraja gose bone school daraja okay bono class yange isana Nyabondo bono tinje tiko ngekengerasi getekengerasi yarengo bono ga daraja mbiri nchagete kwani kogenda okay tata gachagasira mongino minta gatigara mongino minta gatosukuma alijaribu sana kusukuma abana 10 bweka mino muri 10 twarenge alijaribu sana nande nkumusabiranya ko bororo miaka ya neru sukume kamenterwe igo mongina no ari wow
kero mugakasire yango yito yare ngororo kegenge akoreta keusinge lakini bono rende ngonya gukina tore na bange tore mpaka twabire tongana igakerengo ika standard kerende standard 5 na chage to cheuri buane bwa kiufundi kinaro muntarosie gento enche na chinarosi ona bungo chatoro turachaga iga kibaso igisone ngenda ngutaka na boria abantu kiro muntu mate sakinirete environment ose amazingira ni namanga koba ondira rogoteba nganche tata nganchete mama ta korete ta nganchete okubana renge kerema gusaba na baminto bagamba gwa guse kenyoro mama gachongerigwa ngore tande megano iga nyendirio kurigereria iyindura arire ayebone kero yatoka ngae ne kerema bono muchi oyo kwabiro mumura eso wenge tu nkamino ne surrounding na ki birengereria abantu byarenge goche sore nje sinkaminto wewe nata banga mama ngo musabira matuko nyone miaka ngurume ka koraki amenterwe keko era omugako mintere na rueto lakini esinkantu abekire kategoria yemo amajirani goro ya majirani aro nabona abetinya kunyamanya guchime gekogera ekero buchayi bugoche sinde inkaga igaga bwenerete mbonyora umanya korukorunga gabo genda isiko muina nabonki nete buya mpangire tore buya lakini amangana Yesu kuru kerengo chikoenda standard 7 ono kunyago seli gukori gwe chibese chiri ngo chinke activity echi efi ya kabeiro ororo chibese gete chigwo chimani nini ono nyora rere kwagenda mambi gwa seli gu nganyora nga bono bugimo bwa kongire mate buno tari kogende sukuru go ikakwara seli gu ikire imetingo ikakirigia change kwanyora basani bono nyora liri na serigu igonko gende se chibundi chire okay ngoja tolega umwancho kigereria ndi bono nakiri na kubeka iko okay mbia mano kwenda toke baso umwancho moligereria eye koro kwa Ndizi TV obwansu bwomogusi asetogokia gukomanyia na ogosemia boigo omulira sembeo okorokunga obolema ase obogima obolema ase mu mwancho moligereria iganga yeito ninki gukomanyia gokogokia gogosemia abantu abwato obolema mbabwate megano mugani mbwata situgere rero akorokwa Vincent Kebaso Mugaka nyagaka sorry Vincent Kebaso Nyagaka igare omufundi ojuakali neri naranga ugatora erero mugano yemoke tukanya ali baganche mbaletera nando muganonde ase ebintu biria akorosia igamenyete no bolema nando igwete ese myaka yayo na ekiri myaka 50 arochi na moino igamenyire kabwate obolema Kebaso bono bwate bange sukuru go kware go seligwa kero gwa seligwe kwamnyoka ase chifundi ngagete ngano omugano bono bwobugima bwo gwikira bono chakirete noro ndabantu batete koigwa bono buno naye ngunya kwa ndese chibundi onyora nga ziyako nyakorosie gento ngisaranze de mupimete ingoru ororo nyene na nyora nechi yanga korosi na njena yanda naligie gwa ya na chaka korosi ingorosi nganyora nga ande bone ngakeye gato ikanantu abwate KCC angalige chinjio KCC ya mabere twabwate krimaliaria kia mabere agachira konerigwo bono nkanya kumanyana n'abantu abapa wana liririe simeko beku bono nkabanga igonko gamba noyomo gwanyorondete ire chigwa yange gontebie chiayeira na rosia abantu bali ba mabere na bunko irera naoneri nkanya kogenda igo yachega ika miaka nta inyore buye ye KCC padero
muntu narorwo nkumuruka bune yange kere nkogenda guchimoino mono kera anyora ni maite koros chianga anyora te sinkorosi ya chetaga ntebi gasi nerombu ate na ko ano kore kama tebi gasi na bongo kore ke kore ne chibesa ngo kore ki ndagete ba oyo nyuma ataracha kanya wasore kuna besende gati aiga bono nko ninde chianga na nyora chibesa turuchi okay okorosi yanga kwa eti kwa onia kwa nyora gendo geke na renge ko ni dasa ni siringi 15 kai chianga 12 kere na chirosiri na kaire nao ni abantu ba KCC na renge koneli aha igo bono ngana ngeire kubwata bono nande nkararua samangana ya yugo sambe sina gachire na chiri muina na manyire korosi chianga chigoso yebesa bwana chigoso yebesa ya na rarosi ne na materials inkonyora ande nkonyora free lakini na incherende kera na rosiri muntu uri nkomuri kina muikere na mwanyore nemia keko aranza chinda ange gechanga kiarosi rosensiringi 500 ni mwanyore nemi toro chinga timbu atiasara igonkwira nilikuwa lenge ke umbunke bwana obo ubu ate ko botorika ke kurugoro iga urutenguleri oirani ali era mambi gosino chonyo robone tukaba n'umuntu uyibono mpaka akabu musani imenande ne kabiro ringo mogere kabo muntu muya sana tukaigwana na nere weekend na bakandangiri nyango chimwaje tuagamba tuaragiramo kadera kanyole bichange bina bakandata ire mpaka nkago cha ne gari ye company ono gwaikira watakanyora umuntu watenge gasine kale bwone no kore akandusinga kangira masosa nyakongwa riroje kwere makutano magegari okay sichwa kali echiete kereru eterugura sentu chudi yabanganyiri nalimbere tororo nkabera muntu yo arenge kurukuorenge atarabu mugambi agacha nyasaka mokonya na chore tu akabumu sub chief ongaske yakoira ono ngirire moroseli chihanga iwone tumu akoire pi ayebono beko bono nkabe bune bundi yaye ngomorosi ongakana edasa nyarenge ko ngakana 5 shillings ero ira ibana na bwate geuski okay bono nkorosi eronia nkabera abu musani abarenge komoyo tu arenge nerese nyombe yaye mata naona arengo mwakera ngambia mono kurukuigo Christmas ekera process estima yagwe nyombe yo akabeka chi machine cyo gusambereria bono ngaikanka babuna ninchente nenere tabwe kerata iyo okay bono tora ora kunya sim tora nega solenge ekaro kware koros chi hanga kwe oneria ekware koni dozen shilingi 15 ono olengo koirire ere gokorosie dozen ogwakana isano nkwaro chinge na sara bono kolera kiagere to gaita tinchie tikorranga na sara ege kogeraga kere na igete na nyorete climate kire gabu bono chichiko bantu mbara bakorosi chichiko abantu mbara bakorosi chi oven chichimigati abantu mbare ga ige bintu ngorosi kubire ga mbali chibundi njiro chinyinge kerengere likia nege gachanga ga bono nonkobera egere nyoro bumanyibonde okay waranga ni ntuguta chiriko mina rosi sano kinkaranse tano kumanyo bumanyibonde nande bono tachieti kombekera bikwaso ngekera na nyorire materials chiane tinkorera gasi yabu na ngete freedom okay kina nyorire na bonkoroseri ali nande nakoraki ande kwao ni nande namoneria anakuwa mwana wali goliri ngago seli okay bono ngabanje na bonkorosi namoneria okay ni mente te chiange chiga mpaka chiga ikekere na morosere ti chiaye chikaera ninje tenga mente chiange chimpaka chiga ika 50 dasani komoneri 50 pero ni 70 mia una bako iguanana nganya go chenjigo do chabu no manyirite korosi chiko kere gasi etaliga igonyi saransto so yo kore gasi na harigere libuna korosi ancha kabati gago etanagora anche na chaka gupima buna na ro chacha agete ginkorosi na nyora gyakorire kiabeire
nanyora kiabire chibese Kebaso. Nkito tegote ya bantu bale point nenda geto kwane koruo munuo trote nga kwane kurigereria oikaranse ta lakini mwina no korete no ligereria omole maruna lisko garia mwabo gesona pai mwabande mwango na teba mwabo gesona omungina na roko ni amatoke lakini omole maruwe yera tetabo ke kuru nyomba iga ande go chimotwa omungino ya mokonya litoka akoreki ali amokonya litoka ali omole marwa yataitaru aiga ande muina aiga omonto yokongontire sanduki yayo rosiri yesukuru amo ikomi anywere chae emiaka yonsi aye gwatenga aye gwakabeire iga lakini kwarigereria igona enkurigereria kogochora kabati naye gwakoraki na rosi ndore ginte kenko bakire buna keri okay tebone kareme karo kibone mwabo gano ebiashara bire ere kuru biashara bakabege tware no koboka eguri itoke wono nchege ndongoteba sabantu bari bunanche tinda tumikerie teri go borema tigantu mikerie tari abantu bari bunanche tigabaire ko babuna abantu bande ekerore buno abantu ekero irete ko babuna abantu bande ebintu ebigo kworobera ebitamutamu nore to isaranse bunanche sinko nyoro murema afuar anikere isaranse ko ni bitamutamu go ikangore nore narengerere tinyoti nganje bitamutamu igonko mugori omosukie egere mosukie step gete okay acha kere bitamutamu mambio ko nyoro chire bintu binde mambio mentire osukire ke gwango kende oikeire asago ichambori na kibona ye kwanyorete pigipigi ye yawo na manyabu na moeresa nere gara nyora bone pigipigi nsa chinde ekomorusi koruga ya moira gaiga ya morusi anu musigo ya moikia iga obuna buo bugima okay ekinage tigati bono twalenga alinga nkona korosio le bono bintu kwa rosie chiko koranga ya bere bune ria roseti kantu kanare kongoda kwa na karia roseti bono nchwango bono gendera no mugano yo kwa bwate egere tuchwe kero so cha kero ufundi bwao mwanjo muligereria eje koro kwa Ndizi TV obwansu bwo mugusi murira sembe okoro ko balema ase obogima nabo tonyera gotera social media pages yetu yonspi YouTube page yeto Ndizi TV News, Facebook Ndizi TV News Digital inamba yesimira buna botambe no eregabo nabo website yeto www.ndizitv.net oto tweetie @Ndizi TV News omwanchwa omuligari gonde na Vincent Kebaso Nyagaka kurese madaraja 2 Kebaso Nyagaka igare omoncholeria ojuakali igonta getebono atoire aso manyibwa ebu ofundi obona akora bwa juakali nenga kiego cha Kebaso nta tokoro show kurwase workshop yao egere tworokia abantu ngeke na mangana yagwa kwanete na arogwa akorete gotira na lero no bwate workshop yasa okoraki aso kontere bintebi abantu bachororo bakuguria no ekere bintebi oroche ngonya korora muino gaiga na chinarosia oyo igo musani oyo iga bwoyo ngirete chuakali aga akareto muriro enyombe yetorengo akabeka chi machine na bambegete buna bono ntebe manager ye workshop eyo ekera ata iyo ninji baka abanafunzi tukanyora abwe tugachakira obugima bwabo bono gusamba bono no gocherete imefuri chibundi gichigo chaga bwe kare gasiere nyingi mpaka orete chibundi to gokora ye bweka nche nonde igondigerete naki abanafunzi abo na bakworoke kuna nche nongorete ki na nche nonde ndigerete ngaki bapima trise na kiarosigwa ekena kiarosigwa umurero ngonya gotware nga samba lakini botuko to chikukura samba wone ga ikaginko gendaka mungino minta atagite kurira igore marita maguru nando utagite sarika maiso utagotige gasi yeye no ngamateria yangu tigande nyonje ndoje lakini bono okoranga yarenge bono ya beire yasoira manyinga bono mbambwatiranite mpaka mumuro minto monene mumuro minto tarari kupado ngonya gwaso are nere bibarua bike
ingo bwata bono ngachaka nkoru nyomba saa 9 Chabo tuko. Cheli mambi. Nande na ikanga saa 4 saa 5. Chabo tuko. Igo korara for 5 hours. Yani tintageti tumerane bono na mama. Okay. Yego gara bono ere egasi ya itangani na nje ya narorire ngana bego chukonkonya. Kwarorire. Nige ntako kana ringa no more maruore tigana nande timento bore mabunde. Wa omwancho moligereria ana lingotaka kuyarorera na ende kwaigwanga abaiboli bande mbarororo nereganga omurobiri ngatogosemia na gukomanyia na gukogokia era aroche ng'omwana oye tayari na chandegete na ndokandira kobera semerewe sarara na nego korareki na ndengo mentaro wal mabunde cha igendera kuruganga bono kubebisira kwabo kaliria kwera na liria bono gaika igasi na amanyire abongora rosi bondo bwa nabu chisuguri na amanyire bono kolipea muntu akondetere suguri na teacher yani ngankoro sinde tingo tabanga mama na soetio koboko kwaje segasi nare nkoibundisa lakini ngendagera rongo tema arenge nkuragera tu arenge nobo mabuo kuragera borobumbu atorere tobokon lakini nyasaye na tobuate seti siminto muntu tayo tuarite koboko kore gutambe na kila mtu mpaka saa hii anaendelea kuchitafutia nkasuguma igo mpaka egaikira bono ekere na manya nkarue workshop engatebyo monyene nkagore ebintu ngakora tools chiane ngakora katebyo oyo bwewe oyo iga bono nganero monyene workshop nche bono ntagete nsuke ensemo mwaka ki nero mwaka oyo bwana oyo bono no mwaka 97 96 chiko chukanda 97 Mario nganya bono ko bomutache bono ru bono ntagete na tema mangana ye nyomba ku nkomba egere nchake kororanga obugimo bo nimbo nyare bo wakane nyomba ndosi ninyore faida tiganda akoboli kebaso on the same line omugaka nara ogoro ku Philip Mugaka agontenga gonde kisi CBD ari no ade umushiriko kisi Cathedral agonte bingambaligeretie naende endugu Vincent omoyo yikwa bwate nomuya tiga kiro monto atwara umukia asekerengera likiria bwate Vincent Mugaka Philip Mugaka ayanya gaka oli Mugaka Philip Mugaka atenga congratulations my brother ikento te korabuli ga bono ngusukole go chimwao bono kibaso na kwa tenga tuchi college ende yonsi kwegera mangana ya welding na jua kali ya seriously maene ono ngusukole go chimwao ta jategere komigaria tukurumurubiri to bone kere nsugite go chimwana ngachakira mangana yechi chabinchi arenge chipa ngake yechi chabinchi abwate demand kachaka nkorosi gingo kora na ile workshop eri na sambera ororo mumo sanyi oliyo asikwa ngai ntwachiete kwitana ngana ruro na mwaka nenga ke echabi na renge gwakana enke na renge gwakana chisiringi sateyemo enene na kana chisiringi sana gono mwana umuriro bukota abwate umuriro ntabwato ni machine yo gusamba na abwate nkairo bogimu buiga nkaboira tukangea kogosana n'umuntu ongete nyumba by good lucky umusani gagontebi uranyora ase nwagache giusikyo korere gasi ngamotebi nginta gachera geko era nyana kabesa nkaro mabati takobora nyore nkorunga agacha kandangeri ngagete ngiguru muntu renkoro kugesiora gesioro yo nere nkumusabira maya saraire nasanya ko momenta matuko ekera ngire ta sare angire ta kangorokia asim gabunde mpaka bono iga nkabeke giosiki ngagekora nkaira nororo lakini tinje tiko kogendera gasi ya gusamba bunande rogorari bistoke na bwate yo gusamba buna naje korete ina iranete ngachaka na mangana yechichiko na chiripea chinde chionsi igotina nyora pado machine buna toko nyakogenda siasa echiga tukamanyana no mubunge
ukuruku Momoi Monyonka Senator oyore senator bono nere senator unere ngunya kumusabira ndama ya asa kunya kogenda Nyasaye nya komokonya ngamotebi nje sina ikeire gasi ni manyete lakini machine tingora tiki timbuati akambuli machine yote itene yechibese irenga ngamotebi ngorire machine yerengiya igechakerete machine yerengiya nyora na ibu no kura akora chigasiri cha uchoro sana yere 1350 eyo nyora na no ndangeri go chiero sana imese estimate ali gasi go ikakoraki akakiro muntu narenga ensemo abanyabiromba nyakobora kago changa gago tebi mweshimigu umuntu oyo kungainire mugorere machine ya siringi 12,000 tinje gukiranga motebi machine 12,000 onye gakogora na yakogorera nje machine 12,000 tingo iregendo nye gokinga na goreirwe 12,000 ebintu byare bi abumbo sibwo mweshimiwa mure mweshimiwa gakira kamotebi ya karuga akarangeria umuntu oye korana rutenete chimesa kambuli na kugurire machine ya siringi 50,000 asogo chakera bobe ne koregazi karigereri ngatebanga eyinkaranga itaweza ikora konyona ara kolira analysis yane machine gere 68 aise korwe echiganza chinde 20 nchiko koraki jikobora elibono na arosiri mpaka gapikipiki ngo tunya gutarira gagunya gunsuka sukiga gwimukira ibintu byana ugeze chikasoma gakondikere cheki agate umuntu oyi murikere cheki agenda gure machine ina ndo hakikishe ngokorireki ugurire machine kuna naye tukibese echo imeyane ngunya kubura inaye gwe cheki ere fake chiko bounce kagenda mpaka ikwitinga babori cheki ejinere kibese kurarora ngo mumbu ata inaye gwa bakuri bagonde yaye chine chibese oire chibese bori kurandu usiria ngo isiringi chiri bwe 200 akono family nganeke ingo minyoka mpaka semu nero rere gaiga ima the same electronics mtira kurmate nkagambe machine kwanza na jete sabanta babarega iga sigatembe nyagitari yakabeire na ubanda 68 mumurore ngo koraga ntabya n'umwana umintu tigatiga kugura gamba rigoro yenda mpaka gatembe gambororo mpaka okore bwe machine nusu yechibese chigo kurwa ngochiko yendoro tokuiwana na semo siringi 35 kanyore machine igo okay nkagure girinda binde bingairaka bugima bwane bugachakira abu mugano no mutambe kebasa wancho murigerie koro kwa Ndizi TV obwansu bwomugusi astoka korona toke maete gestase gachire nkuma toli na mbeyemo asogo semia gokomanyia na gokogokia ndeno yo minto Vincent Kebaso Nyagaka andrete gotwerera oyo no mufundi ojwa kali ngona gusabanga ngakiego cha Kebaso togoche workshop yao tokoro murobeli kuruoro asogo sambe bintu byao asingenda no wade chifundi chiao mumuro ibintu akora nebingo mwancho murigereria abana abantu bago change paka chipigipigi abantu bare marete batakonyara kutara batarire pigipigi ngero mwinjira na kwa erosia semo ye engine nero chokora na kimoroga bodywork ochokora bodywork ya se pigipigi ya kawaida dibagaba ebire mabiko na kolera nganto bwa atinjira togo sukanga chipigipigi chia kolireki okugore pigipigi ya kawaida okonyora mugaka nyagaka kero ya roswa mana engine work nero okoraki nere okoyekorera bodywork epigipigi itubwati magoro lakini wakoraki munabonero gwachira ganyegenete nero nachira aka asengencho yechingakti ntakete nande to gukora tubange tari kiende kebindi kia opakangole ibindi bitatu kurwesole proji bai opakangole ibindi bitatu kurwesole kera nturaga besengencho yechinsa tubwate chinke bono ntakete to chigokora sabna tete kange isano gali ndaka tuchigokora nyagaka asili tukulia rero mone workshop ni ya ubwate sai workshop ni ya nembwate sai no bwata abantu na won mo nimbwata abantu no bwato mongina na nimbwato mongina na abana bango soma bali
abana bangosoma bari ng'ayo kurusia pesa ebesa nongorusia Jua Kali igono ekore kerema omweshimiwa wawe kwanyete machine rimo kurwabwo no kurusibone besa abana barusia ebesa nande na mentire chi machine yange ibere isatu timbwati machine yamo wa okay kibasonta getoru engana yogo chigokorera na nabongo kwaribaga orwe namba yawo garia oyo otaget ana ko kwaribaga orwe namba yawo garia oyo otaget tobokoreri bwa Jua Kali amanya yawo baraki akonya yawo konyora ekiagerire reganga tobwate amona Ndizi TV yogo promote yanto aminto abali no bali maturu ngana yawo ntora akora kipindi kiao lakini aserero ntagetoru ngana yawo yo mwerio engana yane yo mwerio na kwane neringa onye ndiri chibengie chiarenge gwanjira bare maf koe guchiloni nchi twaro bwo bangantori guchikoirani nango muntu buna inje na chirare lakini bono neringa kero guchigusaba eloni totebigunga tobe grupu na botogo konya karakini kera toko ande sebengi tego tokonya na botogo sefu na barabu twakore kure ne riguchiba sichito chioka twatebigumu konyara gwakana n'abantu bande baminto iskaria ba oboeto bugima daige second sana abare mafu baminto bari bunanje egente kenene nyasago eta magoko soka isiko nje ngakere enamba yane ngo nyirunde gabu onye goko nyonyora ngakere onye kubwata magoko nabongo gokonya asenkonya esina nyare onye tubwati biasara nabongo mana chikugore usi esindani yo gosona inko uchakero bugima na koruga abu ninde na maene nga nyasaye goika kubwatesi otuara abantu ubarageri bagande sukuru mambio begente kengao. Thank you. Karwe namba yane esimi igere 0735 17 74 17 17 nirole 90 0735 74 17 17. Asanti ndugu yangu Vince zo nsenge njo wancha gocha na notice yale nkenda gito kwera no kwa engineer Chameleon urimo kubwatira na ko wali chisemo cha kijauri na ende nta to banga no tosoka gochi abo nko banga tole na ende nga na kito to kwa show chiao amangana ndo china mango bwate pakashinya reko ba chos chikoera karibu na ende butambe gatoragoganie kindly na ragotoka mwancho murigereria kwa bere ko rigerete muri bobolema ase obogima gwetera Ndizi TV obwansu bwo mugusia sinabo ateyo minto Vincent Kebaso Nyagaka oyero mufundi Jua Kali ko ruchisa majadara jambili enamba buna abaire gabo genda gali mu promote nere egere aikero obogima buna abantu bande genda akobo seminar yo marimo minto buno nyara ko bagoko genderera ribagali abonsi okayira tegebe ngane ntwani omwanchwa omurigereria engane ntwani asobolema obuya bwoborabu buganye botuko obuya bwoborabu buganye botuko obuya bwoborabu buganye botuko libali abonse bali to bwaterana asengencho yo kandi ngomurubiri nyare kubagogera sentere ndonge ensemo ya Mariogi amasanuku byakino gete bya kapisa agaria omo engineer Risase Abigail Gichana ensemo ye imanyererio yo minto Joshua Auta ncheno muralio brother Power Jared Wilberforce ngogo sabiranga tiko mona kolinde weikande ekiego cha bye bye. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.